Paniga: Maanna nunarsuarmut aallarlutit utilerputit. Kisiannili suli ilinnut takuteqqaagassaqarpunga. Takutissavakkimmi qanoq uanga innuttannut illernartunut uterumaartunga. Takutissavakkit qanoq ullormik tassannga pisoqarumaarneranik. Immikkoortiterinissaq qimataanissarlu. Taava sumiiffimmut allamut pivugut, isiginnaaruterujussualimmut inuppassuillu takuakka. Silarsuaq tamaat isigaara. Tassanngaannarlu inuit tuusintilippassuit tammararput, arnat naartusut, naartui tammarput. Nilliappullu allaanatik silaarussimasut. Meerarpassuit sumi tamani tammararput, inuppassuit arpaleraarput sumi tamaani. Nilliaatigalutik, taamaattoqarsinnaanngilaq, taamaattoqarsinnaanngilaq, susoqartoruna. Ilaallu takuakka naalakkamik nalunnginnittut uniinnarnikut. Matthæus 24, 40-miit 41-mut. Taamaalinerani angutit marluk Narsamiittut arlaat ilaliunneqassaaq, aappaalu qimanneqassalluni. Arnat marluk aserorterivimmi ataatsimi aserorterisut, arlaat ilaliunneqassaaq aappaalu qimanneqassalluni. Oqarpullu: Immikkoortiterineq pereersoq. Nilliapput imminnullu toqunniarsarigaluarlutik. Tamannali ajornarpoq. Naalagaq uannut oqarpoq: Paniga, ulluni taakkunani inuit toqu ujassavaat nanissanaguli. Toqujumalissapput, toqulli qiumarratigissavai. Johannes saqqummersitaa 9:6. Paniga, ulluni taakkunani anersaaq illernartoq nunarsuarmiikkunnaarsimassaaq. Ajutoornerpassuit amerlaqaat ataasiinnarmilluunniit inummik toqusumik takunngilanga. Tamarmik uumapput. Qanorluunniillu ajoqusertigisimagaluarunik. Isigaaralu angallannerujussuaq inuit tuusinterpassuit ingerlaartut. Uannullu ima oqarpoq: Paniga, takuuk, tassa taama pisussaavoq. Inuillu takuakka illuatungaaniit illuatungaanut pissigartut. Nilliappullu: Kristusi qaagit, Kristusi qaagit. Naallioqalutik nilliapput. Naalagaq isumakkeerfiginnga, isumakkeerfiginnga, ilaginnga. Naalakkalli aliasulluni akivai: Kingusinaareerpusi, isumataarnissamut piffissaq qaangiutereerpoq. Taava Angelicamut saappoq oqarlunilu: Paniga, aallarit inuiassuillu tamaasa oqaluttuullugit, tassa massakkut ujassagaannga, piffissamimi tassani kingusinaareersagamik. Esaajap allagaa 55:6. Naalagaq ujarsiuk nanisassaatillugu, torlorfigisiuk qanitsillugu. Paniga, nunarsuarmiittummi kingusinaareersagamik, soorlumi taama allassimasoq Paulusip Tessalonikamiunut allagai. Siulliit 4, 16-imit 17-imut. Peqquserpalunneq inngiliunerullu nipaa Guutillu qarlortaassuata qarlortarpalunnera tutsiuppata Naalagaq nammineq qilammit aqqarumaarpoq. Kristusimiillutillu toqusut siulliullutik makikkumaarput. Taava uagut inuusugut sulilu maaniittugut taakku ilagalugit nuissatigut aallarunneqarumaarpugut Naalagaq parsiarlugu silaannarmi. Naalagarlu najortuinnalissavarput. Kisiannili tamarmik Naalagaq najussanngilaat. Taakkuli kisimik Guutip piumasaanik iliortut kisimik. Matthæus 7:21. Imaanngilaq kinaluunniit uannut oqartoq: Naalagaq, Naalagaq, qilaap naalagaaffianut isissasoq. Ataatamali qilannittoq piumasaanik iliortoq kisimi. Tassami taakku illernartumik inuusut kisimik. Naalagarmi uannut oqarpoq. Taakku illernarsaarnikut kisimi qilaap naalagaaffianut iserumaarput. Hebræerinut allakkat 12:14. Noqqaassutiginiarsigit tamanik eqqisseqatigiinnissaq illernarsagaanissarlu, illernarsagaanani Naalagaq takuneq ajornarmat. Matthæus allagaa 24:36. Ullorli taanna nalunaaquttap akunneraluunniit kimilluunniit ilisimaneqanngillat. Inngililluunniit qilanniittut ernerulluunniit ilisimanngilaat, Ataatalli kisimi. Isiginnaarussuarmi inuit takuakka ingerlaaqattaartut. Aviisini fjernsynillu tamani oqalupput ima: Jiisusi uteqqissimavoq. Isiginnaarullu qaminneqarpoq, Jiisusilu ima naggasiivoq: Uteqqikkumaarpunga inuit illernartuusut pillugit. Tassa taama oqaatsiminik naggasiivoq. Kingornalu nunarsuarmut ingerlappaanga.